Auf der Straße nach Wiltz, 18. Dezember. Die Vorausabteilung der Panzerlehrdivision ist seit dem Auerübergang bei Darsburg gut vorangekommen. Sie sollen nun die weitere Lage klären, insbesondere ob die Brücke in Wiltz feindfrei oder zumindest leicht einnehmbar ist. Sollte allerdings der parallele Vorstoß auf Longvilly schneller Erfolg haben, wird die Panzerlehrdivision nach Nordwesten abschwenken. Die 26. Volksgrenadierdivision, die gegenwärtig von Süden auf dem Fußmarsch anrückt, wird dann die Aufgabe, Wiltz und die Brücke zu erobern, übernehmen. Es könnte allerdings passieren, dass auch diese Einheit Richtung Longvilly abkommandiert wird. Aber keine Sorge, wir werden Wiltz in jedem Fall nehmen. Gleichzeitig rückt nämlich von Westen schon die 5. Fallschirmdivision auf Wiltz zu. Wir werden sehen, wem die Ehre zuteil wird, den Flussübergang für den Vormarsch der 5. Panzerarmee zu sichern. Gut, do bin ich widder. Un hau mol glei mol Pause eini, weil mir e Zeitlimit hom. Do steht's, 15 Minuten hommer, ungefähr. Un mir missen in der Zeit, was heißt missen? Mir kennen in der Zeit die Mission schaffe. Allerdings, wenn die Zeit ablauft, dann werre die Einheiten abkommandiert un die fahren weggert. Un mir kriegen dann andere. Aber wie gesagt, mir kennen des in 15 Minuten schaffe, wenn mir geschickt vorgängen. Un mir missen vier Flaggen einnemme. Do war die erste. Die zwote hommer do hinten. Des is die dritte. Un die vierte is do. Un glaub ich, dann missen mir noch do herum irgendwas einnemme, damit die Brücke gesichert is. Un mir werre jetzt in der Mission, werre mir viel mit Pause spiele. Weil sonst gelangt uns des Ganze net aus. Nebelwerfer, jetzt muss ich erst mol sortieren. Was hommer also? Kundschafter. Des is schun mol gut. Kundschafter kann schun mol do vore gehe. Oh, jetzt hommer en Sturmtiger. Der is gut. Schaden 400. Des haut ei. Pass auf, mir hommer Reparaturfahrzeug. Des setze mer mol auf die 1. Schütze macht Meldung. Un mir hommer diesmal sogar Tigerpanzer. Geil. Setze mer uns auf die 2. Auf die 3 kommt der Sturmtiger. Offiziere. Hommer mir eventuell einen Pionier? Drei Stück hommer. Ich glaub, die brauche mer do vorne irgendwo. Un dann ganz wichtig sind nämlich unsere Nebelwerfer, die hommer do oben. Bereit. Des sind übrigens Dinger. So, ja. Aufklärungsfahrzeuge. Bereit, Herr Kommandant. Pass auf, die Nebelwerfer, die tun mer glei mol. Kenne mer die? Jawohl, Herr Kommandant. Schütze macht Meldung. Bereit, Herr Kommandant. Bereit, Herr Kommandant. Jawohl, Herr Kommandant. Abhänger. Hat des hingehaut? Schaue mer mol. Schütze macht Meldung. Moment, wie geht denn des? Ziehen. Moment einmal. Schütze macht Meldung. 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 Zu Befehl, Herr Kommandant. Zu Befehl, Herr Kommandant. Schütze macht Meldung. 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 Zu Befehl, Herr Kommandant. Verstanden? Verstanden? So, müssen mer die Dinger besetzen. Bereit, Herr Kommandant. So, gleich wieder Pause, ne? Jetzt hammer ja Zeit verschwendet. Und zwar setzen mer die auf die 5. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Das is nämlich unsere Artillerie, die wird uns Rückendeckung geben. Ganz wichtig. Ich erwarte Ihre Befehle. Kundschafter bereit. So, pass auf. Tigerpanzer. Die fahren gleich mal vierer. Bereit, Herr Kommandant. Schütze macht. Dann hammer, pass auf, Sturmtiger. Fahrt aa vierer. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Gut, auf geht's. Wie gesagt, wir schaffen das innerhalb der Zeit. Wir müssen allerdings schnell sein. Moment. Und ich weiß, da vorn sitzen Einheiten drin. Das heißt, wir können gleich mal beschießen. Oder Moment. Da gibt's irgendwo Einheiten herum. Und zwar Artillerie. Das hab ich noch ganz gut in Erinnerung. Na? Da waren die. Unter den Tarnnetze. Nimm das! So, Beschuss. Pass auf, der Sturmtiger, der darf auch gleich mal sich austoben. Der schießt mal da her. Wir speichern einmal. So, Pioniere. Pionier zur Stelle. Ja, vielleicht einmal nur einer, oder? Nicht, dass alle erwischt. Pause tun mer mal außer. Wie gesagt, wir müssen jetzt viel mit Pause spielen. Denen zeigen wir's. Deckt das? So, seht ihr das? Da hammer schon zersemmelt. Das heißt, wir schießen na da rein. Wir tun mal alles bombardieren. Schütze macht Meldung. Denn es muss eilig vorangehen. Schütze macht Meldung. Was treibt denn ihr da? Nehme Stellung ein. Ihre Befehle, Herr Kommandant? So, meine Befehle, pass auf. Erstmal den auf die 7 setzen. Wie schaut's aus mit den anderen? Kommen die? Bereit. Er hängt da fest. Haben wir nicht drei gehabt? Wo ist denn unser dritter Panzer gekommen? Das ist der Sturmtiger. Bin ich deppert? Ja, muss noch irgendwo sein. Scheinbar. Ja, wird schon kommen. So, wie schaut's aus mit meinem Beschuss? Ihre Befehle, Herr Kommandant? Na, seht das? So, wieder speichern. So, da müssen wir Beschuss machen. Ich glaub, da drüben sind auch noch was. An die Mission kann ich mich ziemlich gut erinnern. Ihre Befehle, Herr Kommandant? Your units are under attack. Wer schießt? Oh, da schau her. 25 Pfund Artillerie, die beschießt uns. Aber nimmer lang. Schütze macht Meldung. Auf dem Weg. Weg das. Das war der Sturmtiger. Okay, pass auf. Wie schaut's aus? Pause, wir haben noch 11 Minuten. Und wir haben bisher noch nix eingenommen, aber gleich. Kommt schon noch. Da hinten fahrt er rum. Kommt der nicht wieder? Pass auf. Die Dinger schicken wir mal da viere. Die brauchen wir jetzt dann zum Sichern. Sturmtiger darf da viere fahren. Unser Reparaturfahrzeug nehmen wir auch mal da viere. Und da drüben wird mir noch ein Feind angezeigt. Irgendwo. Ja gut, den werden wir gleich weghauen. Your units are under attack. Ja, das war nur so ein kleines Geschütz. Ihre Befehle, Herr Kommandant? So, Kundschafter geht wieder viere. Und wir brauchen wieder Beschuss. Und zwar, da wir das mal da schießen. Da kann da was sitzen. Schütze macht Meldung. Da haben wir Greyhound. Bloody Kraut. Bloody hell. Ah! Ihre Befehle, Herr Kommandant? So, wieder Pause eine. Wie schaut's aus? Wir brauchen einen Pionier. Der muss das da beschießen. Beziehungsweise wegsprengen. Und da drüben machen wir mal einen Beschuss. Da kann eventuell was drin sitzen. Und die Herrschaften schicken wir mal da viere. Los! Schütze macht Meldung. Schütze macht Meldung. Dabei können wir heilen. Schütze macht Meldung. Einen Sturmtiger schickt man da viere. Jawohl, Herr Kommandant. Die Herrschaften, schickt man die da rein. Damit wir schon mal die erste Flagge haben. Wir haben noch 9 Minuten. Da sind Minen. Your units are under attack. Wer schießt? Scheiße. Oh, da drin. Da drin sitzen's. Schütze macht Meldung. Und einen Pionier, glaub ich, hat's auch erwischt. Jawohl, Herr Kommandant. Auf dem Weg. Auf dem Weg. Bereit, Herr Kommandant. Nimm das! Your units are under attack. So, meine Tiger. Jetzt kriegen die das Geschütz weg, jawohl. Jawohl, passt schon. Oh, da schaut's schlimm aus. Da schaut's schlimm aus. Schütze macht Meldung. Da brauchen wir Beschuss. Und zwar von der Artillerie. Sollte gleich kommen. Jawohl. Schütze macht Meldung. Nehme Stellung ein. Und wir haben noch 7 Minuten 30. Schütze macht Meldung. Und bisher haben wir a Flaken. Bereit, Herr Kommandant. Jawohl, Herr Kommandant. Wir haben a Flaken bisher. Aber sind auf em guten Weg. Ich hoff, da sind keine Minen drin. Your units are under attack. Waren da welche? Also, da drüben sind Panzer. Nehme Stellung ein. So, pass auf. Zwo Flaken haben wir. Wir müssen mal mit denen nachrücken. So, da oben. Und die Herrschaften schicken wir noch um. Schütze macht Meldung. Der lebt sogar noch. Verstanden. So, wie schaut's aus? Gut, oder? Gleich da hinten. Machen wir mal Beschuss. So, wir haben noch 5 Minuten 35. Seht das? Hab ich schon vermutet. So. Dann mal vielleicht noch da oben irgendwas beschießen, ich weiß nicht. Wo müssen wir eigentlich hin? Ganz uffie. Schütze macht Meldung. Your units are under attack. Was, wer? Schütze macht Meldung. Ach so. Im Haus drin hat. Pass auf, das erledigt der Sturmtiger. Kurz und schmerzlos. Seht das? Ist schon Ruhe. Jawohl, Herr Kommandant. Auf dem Weg. So, wir haben drei Flaken, eine noch. Da müssen wir da oben. Bereit, Herr Kommandant. Und da sind Minen, müssen wir aufpassen. Was, Verstärkungen sind eingetroffen. Nehme Stellung ein. Wir haben nur 4 Minuten. Das heißt, wir könnten das noch schaffen. Wir liegen gut in der Zeit. Verstärkung. Ach, da drüben. Da schau mal her. Das ist alles. Gut, die schicken wir mal da viere. Die können ja alles umpflügen. Was ihnen fast Kanonen runterkommt. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Your units are under attack. Ja, hat ihn schon erwischt. Hat ihn schon erwischt. Passt schon. Ja, das ist unsere Artillerie. Feuer einstellen. Wir müssen in den Norden. Schütze macht Meldung. Schütze macht Meldung. Nehme Stellung ein. Ich glaub, wir liegen ganz gut da, oder? 52 noch. So, wer schießt? Keiner mehr? Hammer's? Nochmal. Jawohl. Victory is yours. Genau, der Sieg gehört uns und wir haben's unter 15 Minuten geschafft.